Raikom Saiki kang nang ponchek bang hini KSA phan thangalam avi pensi hem kang sampen pajok nangji pusi Ramsing Tokbi kaningji. Ningkan pharo sose kachobo chearong sarkar pen piniani anta thangna kaching thoramo kedeng pon avelang. Vidyanjali scheme pen hum pharoi sira inkora trok askula phan fen kiron. Kardom Pini karbi prime time bertalong pen ilisami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjupanik tha. Kedam tangani Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tiso hin pen towar krong plia tangka kicho panglimpu chesong ponsi dipho hi thialong poster pabon ponlo. Laso jok kedam tang jang mini phai krehiniar ni KSA Dipho District Committee amaipu Bisnuram Phangcho lapen KSA Dipho District Committee dihin chunbang Alex Bay tumaphan Raikom Saikhiatum nep ingnang ponsi hemkang sam beng thotlo. Nangli nut EM CM pendanglok arling githe tumaphan kachisong abang phuma. Nangli Karbiang Autonomous Council chari asong japotum ki claim kedam ki chok che puthak rada thingno ke paklang abang phuma. Jongsi Karbiang Autonomous Council aputhak kachisong abang phupuloti pini pen nangli ington kok abangsi kemeji. Kali jongsi kachisong ington ti puloti nangli Raikom Saikhiari deng nangreng hu so nang kok tahan. Kalite hem kang samalong an dam nang kok tahan. Aho kidam tanga por hu Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tiso towar krong pli kasemar atangka kichopang lim epo akoy vansi KSA mate Karbi lo charia song atu kachisong asai deng ponlo. Laso jok kidam tang jang mini phai krehiniar ni KSA Dipho District Committee amaipu Bisnuram Phangcho lapen KSA Dipho District Committee dihin chunbang Alex Bay aphan Raikom Saikhiatu nep ingnang ponsi hem kang sam beng thotpe. Bangso puthak pini KSA TDP amai kong chunbang Ramsing Tokbi hin pen vothat langso Soil Conservation IB along hirang kyamai padopon. Non la pusona lang litum kichok che puthak rada thingno kipaklang pila pen kichok che kachokle matuma puthak kijong dun anta hem kang sam ki thapulote laki kichok che ang theklo pusi phirang kya mai long KSA kongchun bang Ramsing Tokbi pen ningche pon lakalalo patumi ni phai krihini ani KSA Dipho District Committee amepu Bisnuram Phangcho lapen Finance Secretary KSA Dipho District Committee Alex Bay alang tu phan mane labangso dokmuka lapen Dimapur adak labangso Portland mane krong priya towar aputhak ki ongdung atum piniani anda compensation sonong lelang alang tu kumane bangkai hiti long le ke cepatam nunang kumane tu bangkai methang ahema baria long le ke cepatam nunang lasong sik ongdung atum piniani anda alang compensation kachelong liat Bangso krong plia towar ke wan pen along le hem phuwe ka tumaphan long le namate compensation atangka kipi pajer pon thek the alam ki lake non het nong ding alam ki kalilo aningkan ta lapuson si hangjo hang haisi do bomlo athe bangso long kechopang lima sai si jumput anpin loputa ningje pon thui kachelong le atunda dupiklang piniani lasi alang atu phan kipi ke pajer pon aje phana bangsi Turing rilo. Lasi labangso Portland along jutum ni playing on e labangso compensation mate beneficiaries kuma kipi thek the labangso alam ki bangke non het non regalilo anikan arjon si labangso alam ki bangke naklang bong sis theklong lasi alang atum jasemet pet KSA Dipho District Committee hin pensi alang atum labangso sai dengman nangklem bong bang lo Karbilo charia songmate KSA atuma bangke Khaya Pharmancy Kaikita Arjap Thiba Potsi Raikom Saikhiatum Kang Nang Pon Banghini KSA Dipho District Committee amaipu Bisnuram Phangcho lapen KSA Dipho District Committee dihin chonbang Alex Bay tumaphan Thangna dalam avi pin pen them kang sampen pajok jia phansi KSA kongchonbang Ramsing Tokbi pen ningje pon postering penaan nang kurilo laso pen chualang tumbang Dipho District Committee tumbang asapso ka siksa ka tora doko yone kachesong debang dengpon ke dalo lapen ako
ni thong ni clear brang ala tum ako postering ka koripen ako kachisong asayang deng keteng boje phana chisik jedang pono Jongsi hem kang sampen pa jokpon pi plote kachisong asai sitami ding nang kok pupusi perang kya mai long pangdak pon Ulukun chipen mari rong par karbing long lai Bharodadet aring ke lokatum pen ke joklong le prang pen kachoki marong along piniani anta sorkar pen kilang ke pangkre ason sido halabang so arong ovehini mojadar ki khidet aphitu borgangbura setami ovehini ki khitanglo lapen non aso akai plengdet aphitame sorkar pen thangnat kaching thoramo ke pale dam dedet ke isi manghume me ason plangdet ahok dipu rong so pipen kache koi not mati dipu pen kilometers crazy along kedo Upper Dilaji Mojadar Barimalong, Piniarni Antami, Sorkar Pen Tangnat Kaching Tour Amo, Paledam Delang. Isiarong along Jongsi Kaching Tour Dun Nangchi Lepute, Sorkar Pen Setami, Kilang, Akinang Sot. Bonta Alabangso Upper Dilaji Mojadar Barimalong, Abangke, Ipateng, Popateng Asonsi, Pinjong Det Kangjang. Ache Labangso Rong along Hello, Karbiang Bong Pen Mojadar, Kiki Ching La Pen Mojadar, Kiki Setami, Ovehini An Dolo. Lapentu borgangbura setami ovehini an kidera pita sorkar pen kilang ke pangkrea sonsi dokko Kardong karbing long life kelang ratum tuan pinil tung karbing long life tim pen ladak jasamet lapu habjana nasi ke bang lo lapu bang ke litum pu di furong so pipen bang lo pulote lapu dilai ke damana towar na tu jasamet labang ke short card lo labang so short card towar long sinilitum non ke do bang ke mozada timung arong labang so mozada timung arong atowar ke lahlo non puta ladake di furong so pipen ke 11 km vetlang sitami labang so di furong so piar lo labang so arong barim lo labang so arong barim lo lake bharat sadin dia prang mesi labang so arong ke seng lo pusini tu marju ponlong lo sitami non puta towar avelang pen sarkar pen keron pusona hemta penangan kavesi thek ponlong lo pen ladak ba interesting bangke la anarong barim ningkan pharu de suselo pulote ladak arong arara tum piposi non anda portalong wang wedelo non mange DCRF pusi chu kongresa sarkar hud labang so SDC sarkar hud ahud bangke unan ke kachesong elason padulo sitame non bangke DCRF pumasi non mange potata pipet pededa ngela so pota kavide da joni si labang so arong non puta develop thek bang wedelo non bangke aprang sarkari gambura dolo non bangke bor gambura dolo lalang litumta non bangke anghoy avide da song si thek ponlong Labang sorong along kaddo kawe don phokep sasedo lapen apar dilaji mojadar abari malong kisom ke parlo rong ner kep ando tapiniani antame kimisen atowar kawe kijo nalang kawe riso e jangatum gorengang hoi kawe pen ke chenglok sorka pen ka chingthor amo ke deng dam tuke avidet khangjang lasinon kichari boma sarkar mate karbiang long chirmas council CEM Dr. Tuliram Rong Hang pen labang sorong aphan tanghon kangjin so pen nangkinang pon akinang sopusi haladak arong ameka tumpen ninje pon pota kawedet ajoyne ke hedi dak nili tumphan aprang pan ke hedi la nitum arong ke rong barim pulela kangki muyadar hutpen ke nili tum ke o muyadar chota we hinilo lapen non sarore gambura ke chota we hinilo lapen nakodon thu dak nilipu ke chobom ho sargare kamura chobom ho sita hai lata chobom lo la penona alang di nilipu ta abang widet ajane ako nili sitame la sargare kamura puthang nili akamat pu chenunje phan nili chebor iloklem nun lo nilipu ka cheboy ke non helang non hejong lang la 2020 aningkan che ka cheboy ke nili la Nanti non nang li pota nang li non la bangso ahoy chi hang dun mom le sarkari gangbura nanti la sarkari gangbura nang li phan piposi nang pipedalo la sopo nang pipedet mane la umortiso sem yem nong si la dak se falta do kok ma nilitum hedi klem ra pe bang phu hola nilitum staff lo secretary lo la Ramesh Teron pen si klem pon rapet non puda long le lang ade claim pop lo alang ni 2021 pen labang so kamang ti claim lo seta pinia nian lang alang tu ben claim la pet process of pet ahud claim la pet apa bang nungi inut bani long mang lo semela lang ni pan mang ke pinia ni da long pon pet la bang kin tan ning du lo News report Bikram Teron Karbing Long Lai
Hini jangmi ni phai cricket homani Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Conference holalong ada por phai krehinia porpen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong Hini District Rong Group a school along ke Charlie Bomb Klim Somar tuma phan kanghon kangjin so aninge me atum pen Vidyan Jali po a scheme deng ponsi fen ke rap pajir pon Bangsolong Karbi Anglong DC Madhusmita Bhagwati hin penta huming koya fen ke rap pi pajir dun Lason si school SMC pen ke chenglok rada sai klem bang phu bang phiatum amichanga khia dat pen fena kira pajir pon sikatu kawe hum pharoi sirain kwara trok a school atuma phan pi pajir pon la pen Karbi Anglong along a school tin along sitami school lo than bang atum school a hem along amichanga khi pen fen icc kirab ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Topi pen pachini pon meeting or my long sami ituma deputy commissioner sami nang chitong dun lo la penalang sami fan donate lo in koyan nason datasi penangan nadim kachitang ti government bana hin ki pipong lo sang sorry midday meal pen chenglok la pen school la hem pen kapre kapar sai kuson siklem pon nangji ma facilities ang ki kelong nangji da ma sai uniform aki joy pen kitab aki joy pen ki pian sami pipon lo po si sami ki dorde ki pe khai no la hai dim long ka replace ji la hai dim long si la hai a fan ceiling fan pini ni tum is a distribution ceremony ni tum tempon lo la sona program ke wangji ka do ko ve a teachers tum sami along tin long jong si ECC fan le jong si donate lo konte la pen kapre stakeholder tum pen social worker tumpen and distribute tumpe lasi isi ningkang sampon gedupon dupon po pusi ni tumu thapon si klepon Bangso fen ke ron ponahut aluhi sarpo man pen ka chitong dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Karbi Anglong DC Madhusmita Bhagwati Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchupi Dilip Terang Biren Singh Ingti Hemari Kro Ram Rongphar Tapas Das Vikram Ronghang atum pen ke danglok pen nangan school along lo than bang atum chitong don rinti News report Karbi Anglong Live Bokajan Subdivision angkang pen Bokajan PWD Road Division angkang National Highway thongke braser keb Lahorijan Karbi Anglong entry tax gate adung along towar kewak akili kilit parpika jok ongdung agari motor ka cheleng atum kisung alam longpon Birda kelong pon atengke labang sotawar kaselam ningkan hinian si dolang bonta kupi ko son pen lo ne lapu an ka hino dablonga bangki manghutami me anpin lo halapu Bokajan PWD Road Division atum lahaya towar ke wak ke pa mithuji aphan matha pon pe athe labang sotawar ke wak pinangan RG dinglo bang sotawar kaselam veka company atum aphan PWD sai kamahin pen jongsi birta pale sonte company atum hin pen towar do analong semar pon thuta hai Athemala so towar kasilama tu malong ningkan pho anaphan towar maintenance our saido lasila ke PWD Bokajan atum amek kijang joy apodlo pusi arbok pon anparta Bokajan PWD asai hem doni aveni lapen asai hem ta konadoni pusi piniani anta muniratum pangthek thek thelang Lasi Karbi Anglong Autonomous Council PWD EM in charge lahaya birta chihumri sonte mesenji lapen kaiketa ke pachirok tokji aphan che than che pare sonte misenji pusi pachini pon Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live Bokajan Subdivision angkang lapen Sarihajan PWD Road Division ke parlo DDS Road Lakhijan pen Sukhanjan kacheleng PWD atowar kaselamji aphan ke pangcheng pona jok halabang so hawar ke dwara datum ningkarong pen sarkar aphan kachuro pajir pon Kidamtang Thereponi Phai Krener Kebarni Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Muminari Deng pen Lakhijan pen Sukhanjan la pen anparta Garampani an kilometers ho atowar akimi kaselam ponji aphan long e somponsi non asaita ki claim chingpon tanglo labangso PWD atowar kaselam ponji aphan SOPDG Surihinira inkora hinila pen inkora ke thom a scheme pen kaddu kawi kuti krisi an panong ponlo lapen labangso kaselam ponji aphan kora inut gulakhada sor Manoj Parika phansi ati pek ponlo Karbi Anglong Live nang kelang dun wer do man kardom pa jirlo
Pini nang itu amhan ke paklang ponji lake tawar ka selam labang so birta se nang itu amhan paklang pon po pipon ma tawar ka selam lo pote muni tu maning karong nai lapuson lo tawar mesen lo pulete muni tu maning arong gari motor ka solai kisu ke ne ka chipon la kadu ka vesta me joy ki titi la si lapuson ma sai lo pulete nilitum na ning che kaun SC Karbi Anglong live long paklang ma se rada phan paklang tung athema ladak lukhijan pen sukhanjan an la pen ako halapu sukhanjan pen ako gorong panian kilometer 4 non akimi tawar selam pon po labang ke SOPDG po scheme pen 2022-23 scheme lo lapen kado ka be tangka ke panong labang ke kuti crazy 11 crore atangka si panong lo lapen prapjin pen labang swatwar mesen atwar chilenglong po thema non dak nini din thom lo la swatwar ka selam sta me chengtang lo pini abang ke nilitum kami klem bom ma birta abang ke nang paklang pontek long le det po pipon ma pulote bihu nang kele ro ka joksi alang litum bihu phan kesang la puson dam joi ta hai Bangso tawar kasimar pon ajam ke thelaki fit cleaner cap an ke theduji lasi bangso tawar kasimar bom hut jasimet kilang du nang jilaki kupuan si bangso atawar kasimar ke pamiji ma bangso bangsi kilang du na bang akinang soddo pinong Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live India det ke parlo pregjam alongri pangrumpet pen kadto kave bang thongkep a chief ministers do labang so bang thongkep chief minister sangbong kadto kave sitami jakong ke claim kidam ke thekere longri ke paklar pon radaphan kangthur pon abidi sore pen ke chenglok tangka maha sitami kache prek pondo Lason si Association for Democratic Reform ate ADR po asong atum Chief Ministers atum arideng along tangka maha ko andoma po kiritarli padopon pen inchapon si rada hongklam along than pachini pon Lason si nonama derarlo pregjam along rialong ke chari pon bom Chief Ministers thongkepang bong pen baing kora sirke patum ke crore patimate kuti si sose atangka cheparideng pondo pu paklang ponlo Labang solong Andhra Pradesh Chief Minister Jagan Mohan Reddy kuti pharo phora kep atangka pen tangka ke ongnai a Chief Minister pu amen klangpon lo lapen West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee lakre pho atangka ri dengalong ke dopen Chief Minister angbong pen tangka ki jumnaya long amen dopon lo Association for Democratic Reform ate ADR lapen National Election Watch mate NEW atum ke thanpon atingki labang song theke paklang pon laki states lapen union territories along ke chari pon bom chief ministers atum amithang kache paklang pon mate self zone poll affidavit along kache tokdun atingsi rada thingno paklang pon padopon lo India deralo banging kora nerkep along ri chief ministers do lapen longni union territories Delhi lapen Puducherry along sitami chief ministers do Nonama Jammu and Kashmir Union Territory along abangki Chief Minister avilang. ADR pen labang song take paklang pon along non ki pon bom bang thongkep Chief Minister ang bong pen bang kreki thomatum ki serious criminal cases etami kepa bon pon tang do. La solong pran karmut jiaphan kabor I kinep kang hu la pen criminals intimidation ason akoi setami kepa bon pon tang dolo. Serious criminal cases like non-bailable offences lapen phatik sitami ningkan pho pharman chithap nangji Chief Minister angbong tangka ke ongnai laki kuti pharo phora ke pen Andhra Pradesh Chief Minister Jagan Mohan Reddy henlo aduntu laki kuti pharo isira ke thompen Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu henlo ke thomangdeng laki kuti truck kebra ke thompen Odisha a Chief Minister Navin Patnaik henlo Lason si halapu Chief Minister ang bong pen tangka ki jumdun nai laki lakri phopen West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee kuti si pen Kerala Chief Minister Pinarayi Vijayan lapen kuti si sochichet Haryana Chief Minister Manohar Lal Henloputa paklangpon National Desk Report Karbi Anglong Live Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapuan si kang ton poniglo